Ngama-47 iibhali zamaphiko-moya ezimileyo zidala umbane ozii-megawatts ezimalunga ne-147. Kuqala ukwakhiwa kwiminyaka emine edlulileyo, nyathelo elidala amakhulu emisebenzi. Nanjengoko izakhiwo zeepali zenziwe ngesamente exovwe kwindawo eseKapa, iibleyidi eziphehla umoya zona zithengwe kumazwe ngaphandle. Isebe lezimbiwa namandla lithi Roggefeldt lelinye lawona maphulo abo abonisa impumelelo kumalingo ombane ococekileyo. Urhulumente sabona uba masi-aplaye zonke ii-technologies ezawusincedisa ukuthi sikwazi ukufikisa umbane ebantwini bakuthi bangawusokoleli. So enye yeeprojects esinazo ze-renewables ezi esenza ngazo lento esithi phecelezi clean energy ezawuredyusa lokho esithi i-carbon emissions, kusho ukuthi umbane o-clean. So i-Red Rocket iyona i-implementing agents ebeyisenzela lo mbane apha, abantu bakuthi bazawuncedakala. Sithe masenza i-estimation seyakhona sathi abantu abawu-49,200 abazawuncedakala ngalo mbane. Ulakhiwo khange lube ngaphandle kamagingxigingxi abangelwe yintsholongwane ye-COVID-19. Amaphiko emi kwindawo eyaziwa ngomoya ukubhudla, nto eza kuqinisekisa umbane othembekileyo noxabiso lifikelelekayo. Renewable energy is much more reliable than any other form of power. The efficiency and availability of these plants is close to 100%. The problem is that you cannot predict. Well, sun you can predict it to some extent because it comes only during the day. Wind you cannot exactly predict it. But however, with storage and other form of compensation on the grid, you can actually make it like almost a base load type of energy. Kuseza kwakhiwa namanye amaphulo okudala umbane ococekileyo kwakweli phondo lomntla-ntshona kungekudala. Thandiswa Mawu, weendaba ze-SABC eKapa.